internasional Cat Show pertama kali, dan sebelumnya kami sudah pernah mengadakan nasional Cat Show 3 kali. Apa keistimewaan internasional Cat Show itu? Sebenarnya dari keseluruhannya itu hampir sama, tapi kalau di nasional Cat Show itu kita cuma bisa mengejar gelar kucing sampai champion, tapi kalau di internasional Cat Show itu sampai champion, international champion sampai supreme bisa kita kejar di international Cat Show ini.